ég og ég var að rústa harðasti iðnaðarmaður Íslands sem er náttúrulega geggjað. Sko, að vera kona í iðnaðarheiminum er auðveldara heldur en maður heldur. Ég myndi hvetja stelpu til að fara í iðnaðarm allan daginn. Það er yndislegt að vinna með karlmönnum, þeir lengja lífið. Ég vil þakka Word fyrir velunin og þeim sem að kusu mig. Ég ætla bara að láta vita að ef þú ert kona í iðnheiminum að þú veist, hárið þitt mun verið skítugt, neglurnar mun brotna, þú verð sár, þú mynd klemma þig, þú mynd meiða þig, þú verð sand upp í nefið, þú verð alltaf læti í eyrunum á þér, en það er algjörlega þess virði.